Lexi säkert. Varför kommer vi här? Så fræga 115? Já, Lexi fór að gráta. Hann langaði að gráta þegar hann segir fyrir. Ég hafði ekki komið að í kortan og kvöldi þegar það er stík. Get ekki verið pappakassa, þið er áttur jafn. Þessu áttur jafn. Áttur jafn? Ég segi bara dóinu. Áttur jafn. Það ætti að vera hóttulega. Seinasti maður sem ekki kallast sig jafn. Það er alltaf hlæja. Já, það er skotið. Þetta var einnig. Maður nýlega kvartið fór veikur í Aspesum og segja já, ég er áttur jafn. Það var aumingi. Ég er alltaf aumingi.
Jæja. Og lítið niður á fyrst. Við erum bara að gera ykkur öfnandi upp en tímum þess að öðrum stöðum þannig að það er kannski ekki að því. Velkomin á Búlsaga. Þetta var bara með þáttaka. Við þurfum að fara á 3 staði. Það er að vera smá svona öðruleika. En við þurfum að byrja þetta og við þurfum að minna á þetta og það er vatnlega aðeins eftir kemstað. Símar á sælægt og heyrnartól í eyrum mega ekki vera neina á læknisskoði og það er annað að vera með höfuðfall neina á stóðu og fennstæði ástæði. Við erum að tala að við ætlum bara að vera virðingu við nákvæmlega, við erum svona mörg og við verðum aðeins að passa upp á það. Og það er eitt sem ég ætla að biðja ykkur Þið eigið ekki að láta bíða eftir ykkur á línu. Það er bara orðið svo drengt. Þetta er bara, þú veist, við vitum þetta. En jæja, hlutastildin A er á spjaldi 24 og 11. Alexander, Haraldur, Kristján, Átni Ágúst, Jón Bjarni og Pétur Þóri. Og Halli Siggi Sveinn Ástæði að það er að sinna þessum riðli. Kristján P. er Hörður, Kalli, Antoni, Jónundur, Vítor og Óskar. Við og Óskar að sinna þessum riðli. Ég veit ekki hvað þið er. Gunni Hól, Alex Hóri, Björnsteinar, Heitur Vísóðan, Steini Sægars, Són og Arnar Þór. B er Siggi Tónmarkir, Alex Máni. Siggi Tónmarkir, Lúkas, Guðni, Bragi og Helgi Freyr og Bragi. Sigurdeildin er á spjaldi 1 og 3. Það er Kjárvak, Bjarki, Halli Smáni, Gunnar, Gunnar, Daniel, Kristján Sveinn, Rúnar Freyr og Átni Þór. Og Rúnar Freyr sinnir honum spjaldi 4 og 6 er Hatti, Kristján, Þorgeir, Orri, Jón Þórir, Tryggvi, Ólafur, Píl og Herbert. Og Herbert sinnir þessu riðli. Það er þetta sem ég voru að segja að sinna riðlunum og kom og sækja hljóðin. Bragi, Alex Máni og Herbert. Á spjaldi 16 og 17 er Björn Hansen, Þorgeir, Már, Ásgeir, Guðjón Breiðar, Guðmundur Þórðarsson, Hatti Guðmundar og Grímur Ómarsson. Og það er Björn Hansen sem sýnir þessum Pappi er Hrafn, Víðir, Þarjar, Ragnar, Stefán Atli, Þórsteinar og Hjartarsteinn og Hallfríður sem er þessum riðli. Hvað það eru? Björn. Já.
og svo er það Snæfellsnandi að Linda Elma Alva og Karen. Tryggvi Menfóð þarna fyrst að Herberg Snæfellsnandi, svo bara ekki tekur riðilinn Gunni Hó og Alex Máni. Alex Máni, kannski tekur riðilinn. Svo eins og ég enn og aftur minni á, ég heiti Arna og er mótstjórinn. Pétur er með mér og Steindur með mér, þau eru að spila þannig að við erum vissulega að reyna að tala bara mig. Þau eru bara svolítið vara. Og ég segi bara, gangi ykkur vel og game on. Já, ég er nefndur. Það er 6 sinni þá? 6 múl eða ekki? Já. Ég er að fara að Þorraflót, Grindavíkur. Ég átti að vinna það eins og þið færður að því. Ég er að fara heim til Bergvíls eftir mót. Það verður eitthvað. Það er hundleiðilegt.
borð. Það er 25. Gunni byrjar, gangi vel strákur. Góða skemmtun. Game on.
Leggur. Já, bara það var skemmt. Það er 57 eftir. Leggur á legg. Jesús, þetta. Það er þó þetta. Ég segi þó þetta samt, sko. Ég var byrjuð að skora, en nú er
gert þetta áður á Svissafylgju út eða það alltaf sömu mennir ár sem samanstjálf. Það Svissað alltaf mátt gett það mjög fullt að reyðlöndin það. En kannski verður við. Það það bara áfram tíð. En mér alveg sama alveg. Það skiptir líka líka. Mér alveg sama. Taka 6 bílar sem búið. Sultu slæði drifan. Já, það er fyrir vatn. Já, tökur nýju bara.
Tutto 6%?
Ναι. Και κάστα.
Getum unnað þessu tvo. Ógeðslega einhver. Já, ég held að þetta væri svona 60. Já, ég með fannst það. Með leið þannig.
Ég er ekki góður að höndum. Nei, mér er það. Ég er ekki góður. Ekki kannski segja fyrst. Ég bara var... Ég var góður fyrst. Já, ég var svo lífið. Hérna áður hérna, svo komum við slátur en hérna. Svo komum við tilbaka hérna. Svo hérna. Síðasti var að laka sig. Kannski erfitt. Já, hjá þér sko. En hjá mér var hann allt í lagi. Þegar við erum í 60 þá erum við 70 eða? Jú. Ég get ekki kostast. Ég get ekki kostast. Nei, ég er ekki einhvern veginn að það sérst. Já, ég spila og Steinar á. Ég var alltaf að vera meira hefnaði á íþróttum en ég er að skrifa það. En það er eins gott. Ég þetta alltaf Já, ég Já, þá veit ég ekki af hverju þetta það er skóla. Ég var þetta verið.
að skrifa? Já. Já, ég fór út vitandi þegar ég var að skrifa. Þá bara þetta eru klárar með verði. Þú mátt alveg spila með sem þú vil. Ég var líka að skrifa. Það er ekki 6 kilo á þeim. Ég var næst að skrifa með það. Já, þú átt að skrifa. Þú varst að reynda að skrifa. Ég vissi það, ég var náttúrulega næsta lík við þig. Já. Þú komst bara að horfa þig á. Ég tek 3 ákveðinu núna og svo Ólaf inn. Ok. Það er sáttur. Ég veit að þetta er einhvern veginn mikið. Það er rúður. Jæja. Steinar er 500, en það bara 69 síður á þetta. Klárir? Úr? Það er 25. Steinar fyrir, gangi vörst og það, kemur.
Verotti. Verotti. Hoe je het wel? Tak. Ja.
Sorry. Já. Já. Ekki hvað var það að snöggast? Vísur þess að leika?
spilaði þetta svo var það hitt fyrir þetta. Ég var líka. Við vorum ekki að spila. Björnsteinn hoppar í frí. Það bara... Ég sagði við Ég var ekki viss, sko. Ég kýrti ekki að blaði. Já, ég líka. Ég kom ekki, en hann var svo. Þessi bara þeitir fram. Nei. Þurfti bara að taka tvisti. Þetta var bara það. Svo sá ég engan Hver að skrifa það? Ég ætlaði nú bara að spila á sama tíma. Nú leik, hann fyrir ekki eftir. Þú bara kunnandi að skrifa hérna? Já. Menni þú að sækja með brjálaður til mér. Því ég fór stúst.
días que estamos ahí. Þetta var líka voða í umfyrir. Já. Gunni verður að skrifa hjá okkur svo peningin sér. Hvað sá hann? Steinar, við erum alltaf í sömu niðurstöðu. Já, ég meina, Skiptir ykkur máli. þú ert bara að skrifa, ég var að skrifa hann og býður Já, innleikur. en við erum alltaf í sömu niðurstöðu. Steinar. Nei, Gunni vill ekki skrifa. Gunni kemur bara eftir, erum búin að geta það snátt. Hæ? Nei. Já, það er ekki skrifa. Það er cirka 3. Það er brálega.
50.
Alltaf lagi? Það er ekki. Jú. Það er ekki það þessu. Nei. Það er alveg restina. Já. Og takk. Það er það sem það er öfugt við síðan. Og fekk sjansan í flestum leikjum, þannig að bara ég voru yfir við jafn, enginn fóði sjans vitið maður sem veit eitthvað Jæja, hann fer að koma aðru. Þið kastið bara aðeins í leikið og þið segir bara alveg ready. Einar að byrja að púla þegar
Búlið þá. á búlið. Það er Steinar sem byrjar.
Þú tókst ekki spjaldinu á mig, það er Já, það var eitthvað 4-5 í gólfinu eða eitthvað. Það verður örugglega gaman. Siggi er góður með þetta og allt saman. Siggi er alveg bregðar. Þannig að veit ekki mæta þessu. Hann ætti nú alveg að vilja að mæta mjög kannski í dag, sko.
Já, ég er að vandra því. 112. Og ætlaði ekki að senda á þig? Ég ætlaði bara ekki sprengja mig. Svo sprengdi 160 í gær. Þá var það akkurat svona. Ég var líka alltaf tíma. Núna. 87. Þetta var þetta.
Alltaf sýttu tveirandi. Þessar röð. Aftur. Ég átti 25 metri. Geggja, 13 metri. Já. Já, þetta við erum live hérna. Ég get þurrkað út. Hljóðið er líka. Þú þarst að það er þetta. Já. Hvað er það? Stuttuða? Tvö. Stuttuða? Þú ert komið til það? Já. Stuttuða? Ég held að það var tvö. Nei. Hvað bara er það? 9. 70. En áður hefur að skrifa. Það er bara í næra bara 18. 18, ekki? Já, ég fór ekki. Ég veit ekki hvað það er. Það er bara pissa. Ég er að spila. Já, eftir spila. Það er ekki. Þú spila.
Hitt var rauður.
Wow.
að klára þetta samt sem komið er. Svo klár bara þetta út af. Já. Ekki góð?
úrsendingu. Já, besti það. Það er bara 6 tíma sem var kláður. Við vorum á barnum þannig að við erum bara vel inn í það. Er það best að vinna? Ég veit það bara. Bara hann, já. Telja mástu? Það er best að þremur hérna. Þú, það er auðvitað. Eftir mér bara. Er ekki bara búin núna? Jú. Ég er bara klár. Svo létt. Þetta var svo létt mér síðan bara. Akkur sótt fyrir þessu. Þá gefur þessu fyrir einhvern. Sá sem tapa, nei sá sem vinnur, hann býður hinn í jæðan. Því nú er það skoðum, eins og ég sé. Já, það er sá sem vinnur, hann býður hinn í jæðan. Það er svo stárafæll. Kemur.
svo 180. Ég ekki vitni eða? Maður bregður sér bæ og... Það er bara að svara. Það er svona semi-svar. Alltaf kom svarið. Þú þekkir þetta, 45.
Ai, Siggi. Ja, tack. Nej. Nej, ég veit að hún varst ekki. Nei, þetta var svo vel fólk. Það ránaði lúskapið. Já. Þú verður að fara alveg hérna eftir skúra á vaktinu. Æ, nú verður sagt Marko. Já. Þetta er til að mynda þess, Bjössi. Já. Kari Andersson. Já. Og vinurinn. Það er ekki búið. Nó, það er Æ. Svo margilegt ég síðast að hér. Ég datt líka út upp að sko hana.
kemur aðeins úr þetta. Það er komið Ég veit ekki hvernig ég sé frá því ámyndingu. Ég held að þetta var í besta sjö. Ég spurði þig og spurði þig og þú sagði. Já, nei, ég held það bara. Þú veist, ég er bara kæmt með það. Já, og þetta er undanúrslit. Ég held að það var í besta nýju. Já. Skota bara inn, ég skota ég er. Ég held að það var ótrúlega ótrúlega að vera Þú spilaði. Það er rauninni eskist fyrir því að þú spilaði. Ég spila það. Þú datt að hlutum aðeins fyrir það. Þú spilaði aftur og fyrir að væri ekki.
Ég nú einu sem næst áður. Nú það? Fyrsta senda hópen. Já, það. Í Riðlóð. Já, ok. Fyrsta móti. Með tvo sem. Ekki síðan. Það kom þrjú, það getur þrjú núna í þessu. Já. Fyrsta móti. Ok. Það var okkar mann til að skrifa líka. Það lítið sveistlega verður. En heimadómgæslan? Eitthvað svona sinnum þrýr átti þegar. Hei, erum við ekki vinir? Við erum búin að vera á bonda hérna. Já, það er búin að góða sambandi. Við tökum bara 6 bíl og byrjum. Já, já. Þú fyrir búlaða? Nei, Það er einar fyrir búlaða.
Þetta er að vinna 6 núna, það er með einu meira á. Einu meira, ok. Og bara vera múlegur. Þannig. Það er bara að byrja þetta. Það er reynd. Það er reynd. Ekki alveg. Það er fínt. Það er fínt. Það er fínt. Það er ekki vel. Svo erfitt fyrir mig. Eller det blir heima. Það er bara ingen góður svo.
Ég átti ekki, ég hef ekki átt að byrja. Þetta var alltaf dögur. Þetta var alltaf dögur, ég átti ekki að byrja þannig. Nú er ég að spyrja alltaf bara. Nei. Við getum alltaf skipt og flippa þessu sko. Það var eiginlega bara að hafa 60 út, þegar ekki? Ég er svo ánægð með skori hérna. Ég fór á skori þessu samt, þegar svo ekki. Ég veit ekki hvort það breytist eitthvað sko út af við byrjum. Þú varst að skora 62. Jú, ég var að skora það. Við varum Nei, við vitum. Við vitum, takk samt. Takk að Mari komið í spilið. Línur. Já. Það er aldrei verið góður hluta og var í dæmis. Hvað gerist? Byrjaði vitlaus. Já, ég er spiklast. Er allt skorið inni núna? Já, sko, þetta, hann byrjaði... Siggi er búinn að byrja leikinn. Þetta sem skoraði Sigga? Já. En Einar átti að byrja á leikinn. Siggi byrjaði fyrsta leik. Það var bara að færa þetta skorunum yfir, eða ekki? Bara að setja 60 hérna. Byrjum bara að færa. Það breytist ekki ef hann átt að byrja skilur, þú veist. Þetta var ekki 60 út. Já, þú veist, þá þess líka þetta 60 þetta út, sko. Ég veit ekki, ég spyr vörnum bara hvað... Ég þekki ekki reglum, þannig að sko, þú náttúrulega að byrja, staðan byrja ég, þannig að þú ætti ekki að frökast og núna ef þetta telur, þannig að það... Það getur líka bara... Það passar ekki, sko. Þannig að það taka seinast eða fyrsta skoru út. Já, ég sem það þarf að taka að velja, sko, ekki 60. Eða kasta 6 bílum. Já, ég segi sko það, fyrirhörnum hvað, bara hvað ég segi. Ég myndi halda annað 60 og 62. Ég veit ekki bara hvað þið er sko rétt, sko. Hvað gerðu þið? Sko, Siggi átti ekki að byrja, en byrjaði legginn. Já. Þannig að nú eftir hennu eru Einar Þetta skoraði hann Sigga. Þetta skoraði hann Já, Sigga. það bara breytið þessu. Það ekki bara mynd og breytið. Já, en á þá Ég getur að kasta 6 sko, bílum. þú veist, ég er búinn að kasta þrísar, Nábar er búinn að kasta tvisar, hann var bara að kasta þriðar sér núna, sko. Það íttur ótt á 60 á. Það er bara ítt ótt. Nei, það er bara, við gerðum bara allir vistum. Nei, bara Siggi byrjaði að kasta og ég stimplaði breynd, en Einar átti að kasta. En þið getur líka bara... Ef við speklum þetta, Já. þá er raun og Við Við erum bara að sleppa á 60, ég tek 60, sko. Nei, ég sleppa 62. sleppum bara 60, 62 og hann heldur svo bara. Já, við gerum bara svona. Já, þannig bara... Jú, Þetta er bara tveir, þetta er ekki eins og þetta sé... Nei, Sleppaði bara fyrir 62, 60. Já. sleppum bara 62. Sér á 60 hérna. Já, 60, Væntir. Nei, þarna. Já, 60 þarna. 60, Væntir. Og svo 140 stendur og hann ger svo 121 í fyrsta þarna. 121 og strókar svo út þarna 62, hann á bara að gera. Einar kasta þá. Einar kasta bara nú, við tökum þetta bara svona og hann er bara að kasta. Nú er ég bara Önd og önd og sér eitthvað eftir þeim. Og ég var að vona að Arndandi sé Eins og enn, annars fyrir þetta. Ok, allt er góðið. Þetta er þetta honum að kenna. Þetta var í beinni eða Já, ekki? sko, þú ert dómarinn, þannig að það er ekki að kenna mér þetta. Þú átti Sigga. Þetta er bara áfram, alveg saman hvað maður reynir. Þetta er svo næstu því ég sama. Ég held að þú. Þetta var kæru leikur. Ég á að byrja. Já. Það var allir saman um það.
Gerðu þið kast? Já, þeir eru búin að finna svona. Það er eina sem við getum rétt núna. Það fór ekki hann að kíkja. Það er allt ekki núna. Já, þetta var lett í ímsbæðina og sjókvæði. Já, nýju samstagsjó. Þetta er ekki að vestan.
Ég er alveg tók. Þú erum bara svo gamla, sjómanninn. Já. Sjáum hvort að ráðu þetta glöss hérna frá vestri. Já, ég vil létta það. Ekki pressa. Gilsarnir bara slagir og það er alltaf hlættu sjó.
Það, ég hafði alltaf mjög að býta, ég var svona að setja hund, að þú varst að bara komast. Og svo bara fæði þennan. Ég hafði þetta skemmt. Já, hann átti hann bara þessu. Ég sé að það kveikur hérna mikið, svona sem það er í hægri. Kommer du fra Egypt?